Hai guys, balik lagi dengan aku Tari Mentari yang selalu bersinar di setiap hari. Oke guys, kali ini kayaknya aku bakalan bikin video vlog karena beneran deh, sumpah aku udah bingung banget mau bikin konten apa guys. Dan kalian mau lihat nggak teman aku setiap malam tuh yang di atas tuh. Oke guys, sekarang kita langsung aja ke tempat ruang kerja aku ya. Oke guys, aku beneran sumpah bingung banget mau bikin konten apa ya. Dan sekarang kita masuk ke ruangan kerja aku. Oh guys, bingung banget ya mau bikin konten apa. Oke guys, beneran aku udah pusing banget ya mau bikin konten apa untuk kalian. Kalau bikin reaction video kayaknya udah banyak banget ya. Dan kalau kita main Ome TV bosan guys. Gimana kalau Roblox? Roblox. Oh my god guys, aku punya ide, aku terpikirkan sesuatu hal yang menarik. Nah, Roblox jam 12 malam. Ini kan jam 12 malam. Oke guys, berhubung ini udah tengah malam ya, gimana kalau kita main game Roblox horor? Dan untuk menambah kesan horornya ya guys, untuk biar lebih horor lagi, gimana kalau kita main game Robloxnya di hutan guys? Nah, bener banget guys. Oke, let's go, kita langsung aja ke hutannya guys. Let's go. Oke guys, kita langsung aja ke hutannya. Guys, dan sekarang kita udah di jalan mau menuju ke hutannya ya. Dan aku bakalan ditemani sama kameramen aku guys. Oke, let's go. Tuh guys, hutannya guys mengerikan sekali ya. Oke guys, dan sekarang kita udah di hutannya ya nih. Kalian lihat sekeliling aku hutan semua guys. Dan ini sumpah banyak banget suara-suara yang udah mulai aneh-aneh guys. Oke, dan sekarang kita mulai aja main Roblox elevator horornya guys. Let's go, kita mulai. Oke, bentar ya guys, aku mau buka dulu gamenya. Oke, kita langsung mulai aja guys. Oke, dan ini juga nggak jauh banget dari pinggir jalan guys. Mobilnya tuh kalian lihat, mobilnya lewat ya. Dan sekarang aku udah masuk di dalam gamenya. Aku langsung main guys. Oke. Waduh, susah banget ya guys kalau pakai HP. Itu kameramen takut nggak? Kamu takut nggak? Oh nggak guys, dia pemberani ya. Dan sekarang kita udah di dalam liftnya guys. Oke, belum ada keluar hantunya ya. Oke guys, dan sekarang liftnya udah kebuka ya. Dan kita masuk di sini warna hijau. Itu apa guys? Oh my god, itu apa guys? Beneran aku takut banget itu tuh. Kalian lihat hantunya guys tuh. Tuh, kukunya panjang banget ya. Itu siapa guys yang bisa masuk ke sana? Itu siapa guys? Oke, kita lewat sini. Apakah kita bisa masuk? Dan oh my god, lampunya mati guys. Mana nih jalannya guys? Aku ternyata udah masuk di dekat hantunya. Oh my god guys, mana nih jalannya guys? Sumpah gelap banget. Oke, udah warna hijau lagi dan aku selamat. Oke, itu liftnya guys. Oke, oh kita selamat. Dan itu guys, itu hantunya di dalam liftnya guys. Kita lari aja guys, lari aja ya. Oke, dan kita selamat guys. Untuk yang pertama kita selamat ya guys. Nggak tahu ya nanti berikutnya guys. Oke, dan sekarang liftnya udah kebuka lagi. Di sini rumah. Oh, itu kayaknya black hole guys. Dan kita bisa masuk nggak ya? Dan kita masuk guys. Kita di mana guys? Oke, masuk. Kita maju ke depan. Itu kayaknya segitiga bermuda kah? Apakah itu adalah hantunya guys? Menurut kalian itu adalah hantu apa ya guys? Kayaknya aku pernah lihat, tapi aku lupa guys.
Oke, hantunya mulai mendekat guys. Oh my god, matanya hitam ya. Tuh, dan lampunya mati. Kita lari guys. Mana ini liftnya guys? Mana liftnya guys? Sumpah nggak kelihatan liftnya. Oke, cuma nama-nama teman kita ya yang kelihatan ya guys. Oh my god, kita kejebak guys. Semua ini lava atau apa ya guys? Oke, kita lewat ke sini dan kita bisa masuk ke dalam. Oh, ternyata hantunya tadi lagi main piano dan kita selamat. Oke guys, dan ini pembuktian kalau aku main tengah malam ya. Tuh, mana nih? Tuh jam 1:19 ya guys. Oke, dan di sini liftnya udah kebuka, kita masuk. Oh, ini kayaknya game Mario Bros ya. Oke, kita jalan lewat sini. Di bawah itu adalah air guys. Kita harus hati-hati. Dan mana guys? Mana hantunya guys? Oh, hantunya yang kekurung ini guys. Tuh. Oh, Sonic guys. Oh my god, ternyata kita salah sangka ya. Ini bukan Mario Bros. Oh my god, aku ini juga main ketawa-ketawa aja. Dan aku meninggoy guys. Di sini kayaknya udah mulai aneh-aneh ya guys. Bentar ya guys, aku tanya dengar sesuatu. Oke, kameramen dengar nggak? Kamu dengar nggak? Masa kamu nggak denger sih? Kamu nggak denger? Di belakang situ loh, kayak ada suara-suara aneh gitu. Tuh, itu tuh guys, di situ semuanya pohon jagung ya. Oke. Bener loh, aku tadi dengarnya di sini guys kayak ada suara-suara aneh gitu ya. Oke, kita nggak usah hiraukan itu ya guys, kita lanjut main lagi. Anggap aja itu adalah ya biasalah. Mungkin dia mau temenan sama kita guys. Oke, kita masuk lagi ke dalam liftnya. Oke, dan liftnya udah kebuka ya guys. Oh, ini kita kayaknya di map dan lampunya mati. Oke. Aku nggak lihat apa-apa ya guys di sini. Naik ke atas. Oke, nggak ada apa-apa yang aku lihat guys. Itu cuma cahaya dari lift kita ya. Oke, kita jalan di pinggir-pinggir sini guys. Ini mana hantunya guys? Nggak ada, hantunya nggak ada guys tuh. Oke, kalian denger nggak sesuatu guys? Aku udah merasa nggak nyaman guys. Oke. Oh, ini ternyata tangga. Kita naik aja di sini ya. Dan selamat guys. Padahal nggak ada hantunya ya. Kita nggak temuin apa-apa guys di situ. Oke, kayaknya liftnya bakalan kebuka ya. Dan udah kebuka guys. Oke, itu di depan itu gelap banget. Dan kita di terowongan guys. Ini adalah jalur kereta api ya. Oke, terus di sini ada belokan. Oh, ternyata jalan buntu ya guys. Kita terus aja. Itu apa guys? Oh, itu adalah radio. Oh my god. Apakah kita terus aja atau gimana nih guys? Sumpah aku takut banget. Oke. Oh my god. Aku di-kill sama Cartoon Cat guys. Sumpah. Oke, kayaknya kita bakalan ambil obor ya. Biar kita bisa punya cahaya sedikit guys. Nah, karena kebanyakan guys. Itu apa? Mana? Itu. Kamu jangan gitu dong. Di mana? Oh my god. Beneran